Kecheng ako ke neli kadokave aphanta chini nangji, lahenlo pudam. Aron chini nangji, lahenlo. Athema itum chethan aling seta ning doknon dokdenon. Itum keklemji ason anta aron pensi itum aphan nangkacontrol. Aron. Non ilitum kaphere meme ke, ilitum ke Karbi atum ke, ba tribal atum ke lapu helo, matha krangbom. Non ephong phong ke latum aphan pisi nangbo, pubom di ti, itum abang ke. Seta hala non ephong phong kipi pensi adi. Ningkan pho aphan ke jakong pidetlo latum aphan. La ningkan pho angbong jongsi alanglitum aron itum aphan kaheno dakji aron selamdet pulo tangte, mo ilitum ningkan pho angbong haithudet seta halabangso aron ako kapiphuk thuji aphan ke sungkrung vangjangji. Non kesung binongji ilitum. Non ilitum aphan eson abang ke itum chedanbomlo apot labang ke mo pi unji mene. Ape angdeng pehini angjeng so throksi along, Sixth Schedule along kipu ateng, ilitum amethang aron cheselamsi laso ateng pensi election pedo nangji lapen voter list selam nangji. Ladak aron. Laso aron abang ke itum High Court klemdetlo ke di. Lapen High Court ta order pidetlo ke di. Lasi labang ke itum jakong vangdet te, election haidet te, labang ke itum kaselamji joikeji mene, labang ke joikeji labang ke. Labang ke joikeji. Seta hala eson abang. Non peon, chowkidar la kadokave ta aron selamdetlo Assam government atum, lapen ilitum council ta dengdundetlo, peon, chowkidar ka-appointji anta Direct Recruitment Act pu aron pensi Dispur si klempo, lapen klembomlo non. Klembomlo. MLA atum ta chekroidundetlo. Nelitum oppose dunlo, ilitum APHLC atum ke lo pidunlo. Seta non anta Assam government ilitum kachiningri alam ke kroikredetlo. La non nelitum, ilitum power vangthudet seta hedi labang kasolai ke sungkrungji. Kelarju ke. Son thakthaksi non ilitum keche atum aphan ta election papithur longloklo. Abinong ke ilitum si kechechinine chotlo. Ilitum Sixth Schedule ke tribal atum aphan anchot pusi hadak ketok pu ilitum kadokave ta chinilo, lasi